Маңғыстау облысы Жармыш ауылында мәдениет үйі ашылды. Нысан жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында бой көтерген. Екі қабатты ғимараттың бірінші қабатында 200 орындық концерт залы және 10 мың кітап қоры бар кітапхана жұмыс істейді. Ал екінші қабатында әдістемелік орталық пен түрлі үйірмелерге арналған сүр бөлмелер бар. Мәдениет үйі шағырын біз енді өмірінің ұзақ болуын, жылуының сөнбеуін, төбесіне тамшы ақпауын енді сондай тілегіміз бар. Небір күйшілер, небір әншілердің, небір бұлбұлдардың өсіп өнуін, осы Қазақстанның жұлдыздары болуын соны аңсап армандаймыз.